Ya chakera kubwatikana n'ubu ibi obono bwaene kigwo ase kanisa ya St. Catherine egotoka chinsemo cha Iranda ase ward ya Nyakoime ye county ya Kisii igotebekana buna abantu batamanyire nigo basaganete kanisa yuna koibe binto ebyetaneti enuswe milioni egento kerre kanisa yibono koirana magega kolengana no mokonyu mugambi korwa ase nseme Charles Nyaoso nigo bana rogo kurogo tindi asa abantu bali bagantukira niyo boibi ase nseme yo muri Keito dipo na sanya na ikirane nseme yo na gutwariganira roboti rokubwatia Nigoba muichano monene asaba watani abe kanisa yekelisia gechenu gya St. Catherine Iranda maiga y'abantu batamanyekanitigo saga na ekelisie kwe obutukubo kierero asibanya arete ko ibebinto aho ebibabeire bagotumeka koenekia ywe no mokonyi bo mugambi bwenseme ywe Charles Oyaro report ni kanisa yetu Iranda Catholic Church yabuniwe n'abantu batamanyiri na ine bintu ibinge yarusi bimwe ubutato kumyasa mu usasi n'abana kisipika inye jairo gasi ko nyo bakrosi mu mafate ndagira usibaira baira ikwaniro bikonto kwande kanisa mali public address complete Gona baire binto bire mu 700,000 Usangana bege no benseme ywe nigo bagi keliage kole kyobororo ase baerera buna banyarire kweronerera asenga kientambe elio kwenyorera ebinte ebyo nigo boigo baineke buna nigo bono bugimo bokongete eyibonera chikobairera egasi nkongu oche kubigora naende endo yo kabato tigeretero musarabo Yesu ne saju ya Bikira Maria na Yose ubona baraligesie Bana rende tokorage koleke kiara to gotebanga mbobe bago tokorera gakibinde bitwarura atambe anene buna sense moye kwaya nigo tuerinete tugachanga mpaka tugaikera chibasana ba Kristo baito bagatugwate cia somo yo bugwanja tukanyore kinande kitogotumeka oni gaba tuiraniri magega kerege ndo nigo bairete titubwate asitogo chakera nabona bono uchumi ya kongire iga gocha guikera kurwa setu konyo tuikeire na kongu akingo sabanga amanyinga Yesu Kristo bali bairete abakune abasambe banyara ko babagwituiranerie bintu ebyo elitoka endelea imirimo ya Nyasaye mutu boigo niga basaya baboriwe bakolega cia magokabo elio kwenyorere ngere yabo yakera lituko likalio koiba korwa ase ebisasimero nkebuno mwaka bono segorige gabachukuru abana babake tigabanje kuira na bakolega ciabo egere banyore bintu byabo na yamako inamaragiri bakurushia ajoko tosaba kemijisi tumenyete Tigabanje ko korega sinyone ya magoko banyore bese yabona bakoreki bekorere ebe n'abana baito abamuraba bake abagukirirana no bagaka nanda abantu basete maiga mbajyo kora bamangite kuri ibintu bineki bikokorekana twasabire ka kiti abagende mugundo tika bakwenda balige gasi amaboko mechengo bakore ko bwa guchugosarie koiba ko sekelise kya Nyasaye ana maregereria manene Obotukinigo bwachakire bene koenekia nga abo bakoletege kole ekyo babekirwe byara so ntogenda takoro chunguzo manye bari bakorete bintu ebyo lakini ko mbatinga abantu bari kurwale bachokora bwalibo abantu they are from within and we want to get sagata kaswa nyombe elio musasiroti paka alitari mali asumishe bintororo akorete bobe igana samu abere number 1 nebintu ebyo tigabirani Omuchano monene nabutigarite kororekana asababu watani bekelisege chenu gya St. Catherine Iranda maiga yabauli basoso butuko bukira rero na kuiba ebikwanero kurwa ase kanisa ase bono bagikire bororege konekyo na kwimurunganiana nigo yabaire bire bitambe mono goche konyore bikwanere byo oikera bono igati bamanyetinga nindi nande baranyare gutwara ogusangerere kuranyare kuba ibikwanero unebyo eri bagendere kurandia enchiri nigo baruro ko bule kwa bene garokende oliole kuyibwatirania no musalio goigo anyare we soke na kurania bintu ebyo ni yakubasira asokurandi enchiri iyo monene kuripoteria egataseni Kiandizi TV korwa se kanisa ya St. Catherine Iranda egotoke meye bunge ya kitutu cha South meye county ya Kisii elitalia nendipon asanya